بسم الله الرحمن الرحيم. بعثته صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны йибермеклиги, ай, оьзюню элчи этип, оьзюню пайхаммар этип. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 سنة ويوما. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 40 йыл болгъан заманда ва бир гюнде, ابتعثه الله تبارك وتعالى للعالمين بشيرا ونذيرا. Аллагьу Таала оьзюню йиберди деп айта аламлагъа сююнч береген этип, къоркъув береген этип. وأتاه جبريل عليه السلام بالوحي من رب العالمين بغار حراء. Оьзюгер Жабраил малайик алайгьиссалам гелди деп айта аламланы еси болгъан есинден вагью булан. بغار حراء, Хира деген анакъгъа. فقال, о заман Жибрил малайик алайгьиссалам айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа анакъгъа да гелип, اقرأ, оху деп айтгъан. فقال عليه الصلاة والسلام, айтды деп айта о заман Жибрил алайгьиссаламгъа, ما أنا بقارئ, мен охуп билмеймен деп айтгъан. قال صلى الله عليه وسلم, айтды, فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد. О заман Жибрил малайик гелип мени тутуп къысды деп айта, гьатта магъа къыйын болгъунча. ثم أرسلني, сонг мени йиберди деп айта. فقال, о заман Жабраил малайик бирдагъы айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, اقرأ, оху деп айтды дей. О заман мен бирдагъы айтдым деп айта, فقلت ما أنا بقارئ, мен охуп билмеймен деп. فقال لي في الثالثة, уьчюнчю гезик магъа айтды деп айта, оьзю сураны охуп, اقرأ деген, ай, оху деген аятны охуп деп айта. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Муна шуну охуду деп айта Жибрил алайгьиссалам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. وكان مبدأ النبوة فيما ذكر يوم الاثنين ثامن شهر ربيع الأول. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню пайхаммарлыгъы башланмакълыгъы болгъан 8-нчи ай, Рабиул аввал айны 8-нчи гюнюнде болгъан. Рабиул аввал айны 8-нчи гюнюнде болгъан, понедельник гюн. Муна шу замандан табалакъ пайхаммарлыгъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны башлангъан деп айта. ثم حصره أهل مكة في الشعب. Сонг бу Макка агьлулар оьзюню шу ущельеге булай блокада этди деп айта. Блокада этди. فأقام محصورا دون ثلاث سنين هو وأهل بيته. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу 3 йыллар ва оьзюню уьй агьлулары шу блокадада турду деп айта. Ай, олардан сатып алма къоймай, ва булар да олардан сатып алып болмайгъан кюйде, булар буну къызын алып болмайгъан кюйде, олар да буланы къызын алып болмайгъан кюйде, шулай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, ай, оьзюню полный булай блокада этип бегитди деп айта, оьзюню адамлары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Ону шолай, шо гьалда, шо къыйынлы гьалда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьй агьлулары да, оьзюню адамлары да, мусулманлар да 3 йыллар турду деп айта. وخرج من الحصار وله 49 سنة. Шо гьалдан оьзю шо 3 йылдан сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чыкъгъан заманда оьзю шо блокададан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 49 йыл болгъан болгъан деп айта шо заман. وبعد ذلك ب8 أشهر و21 يوما مات عمه أبو طالب. Шо ишден сонг, шо блокададан сонг болгъан 8 айда 21 гюнде гетген сонг, оьзюню агъасы, сюеген оьзюню агъасы Абу Талиб оьлдю деп айта. وماتت خديجة بعد أبي طالب ب3 أيام. 3 гюнден сонг оьзюню къатыны Хадижат да гечинди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шо лап да сюеген адамлары шо арт-артындан шо гетди деп айта. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 50 سنة و3 أشهر, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 50 йыл болгъан заманда ва 3 айда, قدم عليه جن نصيبين فأسلموا. Бу Насибин деген шагьардан, Насибин деп айта, алдагъы бир тездеги шагьардыр о, булай Турциядагъы. Бу сагьат она шондагъы, шо шагьардагъы тайпа, жамаат жинлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип, шолар ислам динни къабул этди деп айта. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 51 سنة و9 أشهر, Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 51 йыл да ва 9 ай да болагъан заманда деп айта, أسري به من بين زمزم والمقام إلى بيت المقدس. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Исра этди деп айта. Ай, Исра, Миъраж гече деп бар. Шу Исра, ай, шу Исра этди. Шу оьзю Макъаму Ибрагьимден де ва Замзам сувуну арасындан шу тавалакъ деп айта. ثم أتي بالبراق, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Буракъны гелтирди деп айта. Буракъ деп айта бир жан. Буракъгъа о алдагъы пайхаммарлар бир ерге алып бара болса, шо Буракъгъа, шо жангъа мине болгъан деп айта. Оьзюню бу туякълары, Буракъны учары ерге тиеген йимик, шолай жан деп айта. فركبه وعرج به إلى السماء, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о Буракъгъа минди деп айта. Сонг ону булан кёкге гётерилди деп айта, миъраж этди деп айта. وفرضت الصلاة, Аллагьу Таала намазны да борч этди деп айта бары да бусурманлагъа. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 53 سنة, 53 йыл болагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, هاجر من مكة إلى المدينة في يوم اثنين لثمان خلون من ربيع الأول. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа оьзю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гьижра этди деп айта. Оьзюгер 53 йыл болгъан заманда Маккадан Мадинагъа гьижра этди деп айта, понедельник гюн. Рабиул аввал айдан сегиз гечелер, сегиз гюнлер гетип. ودخل المدينة يوم الاثنين, шо Маккадан гьижра этген заманда Мадинагъа понедельник гюн. Шо Мадинагъа гирген гюн де понедельник гюн болгъан. فأقام بها 10 سنين سواء. Ай, тенг кюйде шо 10 йыл таза Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинада турду деп айта. وتوفي صلى الله عليه وسلم, ва шо 10 йылдан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинада баягъы гечинген ва Мадинада гёмюлме де гёмюлгендир. وفي بعض هذه التواريخ خلاف بين أهل النقل. Шу тарихлени, ай, тарих дегени бу даталаны арасында, бир-бир даталаны арасында, бу историкланы арасында разногласия бар деп айта, хилаф бар деп айта. ذكرنا منه ما حصرناه منها في كتابنا المسمى بعيون الأثر. Шунда биз гелтирдик деп айта даталаны, оьзюгер биз Уюнул Асар деген китапдагъы таянагъан. والحمد لله رب العالمين.